Masana bwino alero lolemba ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC. Muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza nthambi za boma kuti zizipereka mauthenga okhudza momwe ntchito zawo zikuyendera pofuna kupewa anthu ena kufalitsa mphekesera zongopeka. Boma ladzudzula mchitidwe wa atsogoleri ena womwe akumafalitsa nkhani zabodza zongofuna kudzala udani komanso mkwiyo pakati pa anthu mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero tikuunika masewero omwe achitika ku mathero a sabatayi kuphatikizapo masewero a Olympics komwe dziko lino limatengana mbali. Tili ndizi komanso zina, khalani pomwepo. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wauza nthambi za boma kuti zizikhala zomasuka popereka mauthenga okhudza momwe ntchito zawo zikuyendera pofuna kupewa mphekesera zongopeka. Dr. Usi anati anthu akuyenera kukhala akudziwa zomwe zikuchitika kuti azitsatira komanso adziwe. Dr. Usi anena izi pomwe anayendera likulu la nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mu mzinda wa Blantyre komanso nthambi ya Malawi Road Traffic Directorate. Ndinabwera kuzaona mmene agwirira ntchito komanso mavuto amene timamva zokhudzana ku immigration kunoko. Ndiye nthawi zambiri timakamba zambiri chifukwa sunaone zimene zikuchitika. Ndiye ndinabwera kuti ndione ndekha, ndiye takambirana nawo kuti izi simungazigwiritse ntchito kumatero bwanji. So taona mavutowo, tiona chochita chachikulu nchona kuti Amalawi azidziwa kuti vuto ili litaliti chikuchitika ndi chani. Mene nakamba kuti pita kuchipatala ama kupasa mankhwala mwa 1 week or 7 days katatu pasiku. Chifukwa akupasa mankhwala aja wamba kumwa akuuza umakhandi chiyembekezo kuti ndichira. So zochitika zako ndi matenda ako zimasiyana ngati tunauzidwe matenda ako mankhwala sakukupasa. Sono apapa tifuna Malawi auzidwe chikuchitika ndi chani, liti, bwanji, kuti Malawi nawonso akhale akumva. China chimene sinalankhula panjona kuti pa za welfare ma promotion timanena kuti ma promotion azichitika munga mwa Malawi. Ndimauza PS kuti pasakhale kulowerera andale ena aliwonse kuti koma uyu mupange promote uyu ayi iyayi. Chifukwa zikamatero ena tamangogwira ntchito monyenyali anu ndi omwewo ife iyayi. So zimene zonso ndizoyipa. No politician should come and contaminate professionalism ya ku immigration kunoko. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo anayenderanso bungwe la Malawi Road Traffic Directorate pomwe adalimbikitsa mabungwe a boma kuti azigwira ntchito moyenera komanso mwadongosolo potumikira anthu. Kuzana ndi mmene amagwirira ntchito kunoko kunena kuti ayenera kuthandizidwa kwambiri. Fanthazi zambiri timalankhula zambiri kunja uko chifukwa chonena kuti tikudziwa zimene akudusamo. Ndiye tapeza kunena kuti makina kuno akakhala kuti agwa kapena mati system yagwa kuti ibwezeresedwe munthu amapanga zimene zozo ali ku South Africa komwe ani akukhala kunoko machine chilichonse azipangira kunoko. Ndiye attorney general akuthandiza kuti zinthuzi ziyenera kukhala mu chimake by 2017 komano munthu yakadali nazobe. So the attorney general is working on akugwira ntchito ndi anthu amene yoyo kuti zonse zikhale mu chimake. Nkhani yakatangale talankhula naso chifukwa si chinthu chabwino zimene chocho. Komanso zoti anthu akabwera kuno akhala pa nzera apapa kuchoka pa akhala number 1 apita nzera wina number 2 nzera wina akakhala number 17 kuli bwino kuti akalowa kupotuluka zonse zitachitika. Sitikunena kuti zonse zithaleroli kwa vuto kuti talipeza taliona mene lilili tiyambe ulipanga solve. Unduna wa zaumoyo mogwirizana ndi bungwe la Amref Health Africa akhazikitsa njira ya makono yomwe yasonkhanitsa zonse zomwe boma linalonjeza kuchita pa zaumoyo. Mkulu woona za uchembere wabwino mu unduna wa zaumoyo Adorin Ali ati njira ya digitali ithandiza kutsata zomwe boma linalonjeza pa ntchito zaumoyo. Zambiri mu ripoti la McDonald Chiwayula.
asanakhazikitse njira ya makono yoona zonse zomwe boma linalonjeza pa nkhani za umoyo pa makina a intaneti, mabungwe ochita za umoyo mdziko muno ati zinali zovuta kutsatira mwa ndondomeko zomwe boma likuchita pa za umoyo. Koma tsopano zasintha ndi kukhazikisidwa kwa Health Digital Hub, monga momwe akufotokozera mmodzi wa akuluakulu mu nduna wa za umoyo a Doreen Ali. Ngoyikamo ngati zonse zimene tikuyembekezera kuti tizikwaniritse pakanthawi. Ndi chaka chilichonse tiziona kuti kodi takwaniritsa bwanji kuti mwina tiwafikire ana ang'onoang'ono ndi za umoyo, kapena takwaniritsa bwanji kuti tiafikire azimayi oyembekezera, kapena tafikira bwanji kaya azimayi amene ali pakati koma akupita kokabereka ku chipatala, kapenanso tafikira bwanji kuti ana amene tikusausika nawo pano mwina kutenga pakati ali wang'onoang'ono. Nde tikuona kunena kuti ichichi chimene tachika pakati pathu ndi chimene tizituunikira kuti apa tili apa. Mawu ake wapampando wa komiti ya zaumoyo nyumba ya malamulo Dr. Matthews Ngwale ati njira ya makonoyi ithandiza kuti aphungu azigwira ntchito zawo zotsatira ntchito za boma ndi chidziwitso chokwanira. Aliyense amene akufuna information kuti kodi boma linalonjeza chani kwa anthu atha kuzipeza pamalo pamodzi. Kodi boma likupangapo chani pa zimene linalonjeza athanso kuzipeza pamodzi. Kodi chilipo china chake chimene sichikuyenda atha kuzipeza zonsezo malo amodzi. Ndipo pali mabungwe ena ngati Fair Parliament sikuti tingoona kuti zinthu zachitika iya, koma ambiri ife timalephera kudziwa kuti kodi boma linalonjeza chani kwa Malawi. Timangodziwa zapang'ono, koma chifukwa cha kozero uwu chimene chichitike tsopano ndichoti zonse zimene boma linalonjeza tiziziona zonse kuti zonse tizitha kunena kuti kodi ichi chili pati. Mkulu wa bungwe la Amref Health Africa mdziko muno a Hester Nyasulu alimbikitsa atolankhani ndi anthu onse otsatira za umoyo kuti agwiritse ntchito bwino Health Digital Hub uyi. Amapanga za ndalama zonse za pachaka national budget, ndalama zokwana 15% zikuyenera kuti zipite kumbali ya umoyo, zimene zaziona. Ndiyenso akapita azitha kuona pamene boma lili, ngati pano lili pa 12.2%, imene zili zabwino kwambiri kuthokoza boma. Komanso ndiye kuti akhandi chidwi nawo kuti chaka chamawa zili bwanji pa hub pamenepo zonsezo zizioneka. Moti ndi pempho lathu kwa anzathu inuyo amene muli owulusa mawu ndi kulemba nkhani kuna kuti muthandizire kumaona pa hub pamenepa ndi umapereka uthenga umenewo kwa munthu wina aliyense, chifukwa mayi amene ali kumudzi ndi amene akufunika adziwe kuti boma linalonjeza zakuti zokhuzana ndi ine, komanso boma likutengapo gawo lakuti kuthandizira kuti zinthu zichitike. Ndelero takondwa kwambiri chifukwa takhazikitsa platform imene. Mu bajeti ya chaka chino mpaka kufika chaka chamawa boma lapereka 12.5% ya ndalama zonse za ndondomeko ya chuma ku nduna wa zaumoyo. McDonald Chwayura, MBC News, Lilongwe. Skulu ya zaukachenjede ya MAST yati ikufuna ndalama pafupifupi 2 billion kwacha kuti imalizitse ntchito yomanga labotale pa skuluyi. Mmodzi mwa wapampando wa skuluyi a Matthews Ntumbuka ndiye wanena izi pomwe komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za momwe chuma cha boma chimagwiritsidwa ntchito ya Public Accounts Committee inayendera skuluyi. Telson Magombo walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Rapson Kondowe. Labotaleyi yomwe ndi ya ndalama za nkhaninkhani ikuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito za sayansi komanso zakafukufuku mdziko muno akayimaliza. Poyankhulapo atayendera ntchito yomanga malowa wachiwiri kwa wapampando wa komiti yoona zakagwiritsidwe ntchito ka chuma cha boma ku nyumba ya malamulo a Nedson Poya ati ndi wokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera. Zimene taona pano ngati komiti ndife osangalala kwambiri, contractor agwira ntchito yabwino, ntchito ya quality, komano wakumana ndi mavuto awiri atatu. Vuto loyamba ndi funding, chifukwa ngati contractor watulutsa ma certificate awiri sakulipidwa, ayilipira bwanji anthu ake, agula bwanji material. Choncho chofunika kuti ngati komiti tikambe ndi kuboma kuti mwina ampatse contractor chinthu chiyende chithe nthawi yake. Chinthuchi chimayenera kuti chitatha pa 27 June 27 next year. Ndiyo ngati sakulandira ndalama ndiyo chipitirira. Komanso tikuyenera kudziwa chinthu china, nthawi imene tikakhala nthawi yatali pa site kubwera ma devaluation, kubwera yani, tipeza kuti by the end of the day talipira ndalama zambiri kwambiri kuposa zimene tikanalipira pa nyengo yake ikanatha nthawi yake yeniyeni. Ndi ngati komiti tifunanso tionetsetse zimene zipochepesa expenditure ya project. Wapampando wa sukulu ya zaukachenjede ya MAST a Matthews Mtumbuka
ati ntchitoyi ndiyofunika pokweza maphunziro a zawo kachenjede mdziko muno. Koma amtumbuka apempha komiti ya nyumba ya malamuloyi kuti ithandize sukuluyi kupeza ndalama zothandiza kumalizitsira ntchitoyi zomwe ndi pafupifupi 2 billion kwacha. Ndalama zonse pafupi 14 billion kwacha zikuchokera kuthumba la boma la Malawi. Sikuti ndi a World Bank ka IMF ka ena othandizira ayi ndithu ndi ndalama zathu a Malawi, boma lathu la Malawi. Ndiye ife tikuthokoza kwambiri. Komanso tifuna tithokoze a Public Accounts Committee ya ku nyumba ya malamulo kuti achiona chanzeru kubwera kuno kuzaona paokha, ndipo iwo ndi osangalala kwambiri. Komanso ali convinced kuti project yathu ndi yabwino, komanso ikuyenda bwino, ayimanga bwino yolimba, ndipo atiuza kuti nawonso akapita ku parliament kuja azikayankhula ndi mphamvu chifukwa kudziwa zimene zikuchitika kuno ku Master University. Ankangova mbiri koma lero aona. Kumanga kwa malowa ndi chitsimikizo cha chidwi chomwe boma lili nacho pofuna kukweza maphunziro mdziko muno. Bungwe la Partners for the North PFN lomwe ndi la chitukuko lati mpofunika kuti Amalawi akhale ndi mtima wothandiza kutukula madera ndi maboma omwe amachokera. Mkulu wa bungweli ndiye wayankhula izi ku Mzuzu pamwambo wokhazikitsa nthambi ya bungweli mu chigawo cha kumpoto. Grant Muhango ali ndi zambiri ndipo wawerenga ndi Jackson Sichali. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Partners for the North PFN, Maziopa Daniels, wati zina zolinga za bungweli ndi kulimbikitsa njira zopezera thandizo la zachuma loyendetsera ntchito za chitukuko lomwe lingathandize kutukula chigawo cha kumpoto komanso kuthandiza osowa. Amaziopa akulimbikitsanso mamembala a bungweli kuti ayike maso awo pa zinthu zomwe zingathandize kutukula dziko lino. Chimene tikufuna kwambiri panopa tikufuna kuti ma professors, ma doctors, ma engineers, ma architects, aziphunzitsi, a polisi ndi wina aliyense amene amachokera chigawo cha kumpoto kuno tikhale pamodzi timange mpoto watsopano. Ndale zikubwera chaka chamawa koma ife sitipanga nawo ndale. Ife chimene tikulankhula, chimene tikulota, chimene tikukhumba kwambiri chitukuko basi. Pambali pa ntchito yokhazikitsa bungweli mu zigawo zonse za mdziko muno, iwo akuyembekeza kukhazikitsanso nthambi za bungweli m'mayiko ena zomwe ati zithandize kukwaniritsa mfundo za boma za Malawi 2063. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tendonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza nthambi za boma kuti zizipereka mauthenga okhudza momwe ntchito zawo zikuyendera pofuna kupewa anthu ena kufalitsa mphekesera zongopeka. Boma ladzudzula mchitidwe wa atsogoleri ena omwe akumafalitsa nkhani zabodza zongofuna kudzala udani komanso mkwiyo pakati pa anthu mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero tikuunika masewero omwe achitika ku mathero a sabatayi kuphatikizapo masewero a Olympics komwe dziko lino linatenga nawo mbali. Boma la Malawi kudzera ku nduna woona zamphamvu ndi thandizo lochokera ku World Bank lidakhazikitsa ntchito yoonetsetsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi magetsi okwanira. Mbali imodzi ya ntchitoyi ndi polojekiti ya ngwengwengwe yomwe ikuonetsetsa kuti madera amene kulibe nthambo za Eskom anthu kumeneko akhalebe ndi magetsi odalirika kudzera mukugwiritsa ntchito zipangizo za magetsi a sola. Ndakhoza chokera kweli pe ufumu wanu ife olengera munomu. Mumvetsetse kunena kuti no zinthuzi tikuzigulitsa pakashi komanso kwambiri pangongole. Wonerani programu yapadera ya ngwengwengwe Open Day yomwe ikukhudza zionetsero zofotokoza ntchito ndi ubwino wa magetsi a sola. Nthambi ya MBC yokonza mapologalamu achitukuko ya Development Broadcasting Unit DBU yakhala ikuchititsa ma Open Day wa maboma osiyanasiyana mdziko muno mogwirizana ndi unduna wa zamphamvu, makampani a sola ndi onse okhudzidwa ndi za magetsi a sola. Yayi nathokoza kwambiri nagula sola iyi
mavuto amene makumana ku nyumbaku watheratu chifukwa cha chipangizo chimenechi. Ndipo kukhala ndi sola mu nyumba munthu umasangalala. Ngwengwengwe open day. Magolo gulani yanu ya ngwengwengwe. Lolemba 5:30 ndi lachiwiri 5:05 madzulo. Tigule zinthu zokhazo zimene taona uku zimene sizingatipezetse mavuto. MBC, inspiring the nation. takulandiranso mu nkhani zathu. Boma ladzudzula mchitidwe wa atsogoleri ena womwe akumafalitsa nkhani zabodza zomwe zikhonza kudzala udani komanso mkwiyo pakati pa anthu mdziko muno. Nduna yofalitsa nkhani Moses Kunkuyu walankhula izi potsatira zomwe analankhula mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati yemwe anati boma lalemba ntchito anthu oposa 2 miliyoni wochokera mboma la Lilongwe. Polankhula pokhazikitsa chikho cha masewero a mpira wa miyendo cha Tambala Super Cup mboma la Blantyre, Akunkuyu anapempha anthu kuti apewe mchitidwe womvera nkhani zabodza zoterezi zomwe cholinga chake ndi kubweretsa kugawikana pakati pa anthu potengera zigawo komanso mitundu. Ndunayi inapitiliza kufotokoza kuti boma lichilimika kwambiri pofalitsa uthenga wa mtendere komanso mgwirizano zomwe anati ndizofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Mpira masiku ano unasintha, si chinthu chongosangalatsanso, si chinthu chongolimbitsanso matupi. Chinasinthitsa mpira nchakuti kuti ukhaleno ngati ntchito kwa anthu ena, azigwira ntchito yosewera mpira, kugwira ntchito yokocha mpira, ntchito yoyimbira mpira, nkhalenso kunenera mpira kumene. Chinasinthitsa nkaganizidwe, anthu anayamboganiza mosiyana. Player pano amaganiza kwambiri, okocha amaganiza. Chimene tikupempha nchakuti mwina anthu azikhalanso oganiza ngati munthu osewera mpira, kuganiza mozama ngati okocha mpira. Tidziganize choncho maganiza dziko lathu tsopano. Kusiyana nkuti ifota bando yachipa tendi dzingotukwana atsogoleri pa Facebook. Tizikhala tukwanizana ndale zimene mapanga zili ndi platform etikhoza opangira ndale. We can use that space kupangirapo ndale zadongosolo komanso nkutukula dziko lathu. Konsolo ya boma la Tcholo yapempha mgwirizano wolimba pakati pa anthu onse pofuna kupititsa patsogolo maphunziro okomera onse. Izi azinena pamwambo woganizira za mwana wa ku Africa wotchedwa Day of the African Child. Mwambowu unachitikira pa bwalo la zamasewero la Folopensi kwa mfumu yayikulu Mpenda mboma lomweli la Tcholo. Charles Pensulo walemba ripoti. Maiko amakumbukira mwana wa ku Africa pa 16 Juni chaka chilichonse. Koma konsolo ya boma la Tcholo yachita mwambowu mwezi uno komwe kunali zochitika zosiyanasiyana kuphatikizapo ulendo wa ndawala. Mawu ake Alfred Ntamedi yemwe ndi wophunzira pa skulu ya primary ya Folopensi mbomalo anapempha adindo kuti athandizire poonetsetsa kuti nsukulu za mdziko muno muli zipangizo zophunzirira zoyenera. Mavuto amene timakumana nawo kwambiri ndi m'masukulu mulibe mabuloko okwanira, maso zipangizo ngati mabuku ndi zochepa. Mwambo wa lerowu utha kuthandizirako chifukwa kuti mabungwe ambiri alipo mpano angathe kuthandiza ifeyo ngati ana m'masukulumu kukhala ndi zipangizo zoyenerera. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe amagwira ntchito zopititsa patsogolo chitetezo cha ana, Peter Baulen, anapempha makolo kuti azilola anawo kupita ku sukulu m'malo mowagwiritsa ntchito pa nthawi yomwe akufunikira kukhala mklasi. Ngati akukwanisa kumutuma ku chigayo nthawi yoti anzake ali mklasi, mmene yonso timaona kuti si ntchito yake. Ngati ife timayenera kuti titengepo gawo tionetsetse kuti anthu amene aja makolo amene aja tiafikire tawunikire za nthawi ndi kufunikira kwa mwana kuti apite ku sukulu. Mmodzi mwa akuluakulu ku konsolo ya boma la Tcholo, Mai Miriam Yona, omwe anayimirira DC wa bomalo pa mwambo, anati konsoloyi ikugwira ntchito ndi mafumu komanso anthu ena m'mudzi
pofuna kuonetsetsa kuti mwana aliyense akupeza mwayi wa maphunziro. Zoonadi mavuto walipo sitikukana nayi komano ngati boma tayika mapulani osiyanasiyana ndipo ntchito zina zili kale mkati monga kuti project ya MEP imene masukulu akupatsidwa funding kunena kuti agwiritse ntchito kumangira ma school block, kumangira midadada yoti ana azikhala mkalasi pamene akuphunzira. Kumwambowo kunali akuluakulu amabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo Acrecom, Camfed, Zatonse Project komanso Stefanos Foundation. Mutu wokumbukira mwana wa ku Africa chaka chino ndiwoti kukweza maphunziro ana onse m'Malawi kuphatikizapo aulumali. Charles Pensulo, MBC News, Tcholo. Aphunzitsi pafupifupi 30,000 a standard 1 ndi 2 akuphunzitsidwa buku la masamu latsopano lomwe ndilothandiza ophunzira kuti asamavutike ndi phunziro la masamu. Ntchitoyi ikuchitika ndi thandizo lochokera ku boma la UK. Ndondomekoyi ikupereka njira yosavuta komanso yatsopano yophunzitsira ndi kuphunzira masamu kwa ophunzira a standard 1 ndi 2. Mese Zamawa anali pa skulu ya primary ya Limbe ku Blantyre ndipo wafika ndi ripoti. Ndondomekoyi ikupereka njira yosavuta komanso yatsopano yophunzitsira phunziro la masamu kwa ophunzira standard 1 ndi 2. Izi zikutsatira kafukufuku wina yemwe akusonyeza kuti dziko la Malawi likubwerera mbuyo poyerekeza ndi maiko ena a mchigawo cha SADC pa nkhani yolimbikitsa phunziro la masamu. Njira yatsopanoyi yophunzirira maphunziro amasamu ithandiza kulimbikitsa kulingalira mozama komanso kumvetsetsa phunziro la masamu. Angela Chilapondwa ndi mphunzitsi yemwe wagwiritsa ntchito kaphunzitsidwe katsopanoka mu gawo loyesera la buku latsopanoli ndipo akufotokoza. Kwadura kuti ndine masathena komanso ndine mphunzitsi amene ndakhala ndikuchita nawo masamu kuphunzitsa ana ku primary kuyambira standard 1 mpaka standard 2 pali kusiyana kwakukulu because ana athu akali amene amapanga masamu akalekale amangodziwa zochepa komanso manambala akuluakulu kapena njira zatsopano zoti akhoza kusovera masamu analibe zimaavuta akamapita 3 4 5 knowledge amambodana ndi masamu samakondanso masamu koma ndi njira zatsopanozi mwana masamu akuwakonda komanso ikumuthandiza mwana uja kupanga driven ndi manamba zakuluakulu oti even akuluakulu akumakanika. Ndipo awa ndi ena mwa aphunzitsi a standard 1 ndi 2 a mchigawo chakumwera omwe akuphunzira bukuli kuti adziphunzitsira. Chimwemwe chavula ndi mmodzi mwa aphunzitsi omwe akuphunzitsa aphunzitsa anzake. Maphunziro amene abweretsa njira zambirimbiri zoti mwana aliyense mklasimo athe kusankhapo njira yomwe ikumukomera iyeyo. Kusiyana ndi mbuyo pomwe aphunzitsa manena kuti njira yosovera masamu ndiyo ngati mwana sanamve sangagwiritsenso njira ina. So apapa kukhanga kuti aliyense sopano ali ndi ufulu wogwiritsa ntchito bora ayilongosole njira yokuti angapanga motani. Priska Kulinjika ndi mmodzi mwa aphunzitsi omwe akuchita nawo maphunzirowa ndipo akufotokoza za chiyembekezo chake akamaliza maphunzirowa. Kusiyanise chifukwa za mbuyozi zinazo kuti zimativutira kobe zinachuluka kwambiri koma zapanopa zatipangira mwaizi mukuti ndizomveka bwino ndipo azipanga explain olo matgs athu zokuti azipanga explain bwino. Mwana aliyense wa standard 1 ndi 2 mdziko muno adzalandira bukuli kuti lithandizire masamu kukhala osangalatsa komanso osavuta. Tsamba lililonse lomwe lili mbukuli likuyimirira phunziro othandiza ophunzira mkalasi ndi kunyumba. Boma la UK likuthandizira ntchitoyi ndi ndalama zomwe mazina zikuthandiza unduna wa zamaphunziro kugula mabukuwa. Kuonjezerapo palinso maphunziro a atsogoleri omwe adzaperekedwe kwa aphunzitsi akulu a nsukulu zosiyanasiyana ndi atsogoleri a zamaphunziro a mzigawo zamomwe angathandizire aphunzitsi omwe akuchita nawo maphunzirowa. Kumbali ina mwezi wa mawa atsikana oposa 450 omwe ali pa chiopsezo kuphatikiza 50 aulumali alandira mwayi opitiriza maphunziro awo aulere kudzera mu ntchito ya chitukuko yomwe idzilandira thandizo kuchokera ku boma la UK. Mese Zamawa, MBC, Blantyre. Ana a skulu ya Mubasi anakonza ulendo wa Ntawala umene unayambira pa skuluyi mpaka ku Sunbed Hotel cholinga chofuna kupeza ndalama zothandizira ophunzira mzawo Fortune Milanzi amene akufunika thandizo la chipatala.
zambiri mu ripoti ili la Juliana Mulungama. Fortune Milanzi ndi mmodzi wa ophunzira pa sukulu ya Mubas yemwe anayimitsidwa kaye kuti apeze thandizo chochokera ku chipatala. Fortune akufunika bone marrow transplant kapena AGT imene akufunika pafupifupi ndalama zokwana 30 million kwacha ku South Africa. President wano ophunzira pa Mubas Gresham Nilenda anafotokoza kuti cholinga chenicheni cha ulendo wawo ndawalawo ndi yothandizira mmodzi mwa ophunzira pa sukuluyi Fortune Milanzi kuti apeze ndalama zimene zifunika kuti akalandire thandizo la chipatala mwansanga. Imene ndi kuyenda kwa ndawala kumene ndimati big walk imene student union ndi ma student onse pa Mubas tagwirizana kuti tithandize tipange big walk kuti tipeze ndalama zokwana 30 million imene kamthandizire nzathu Fortune Milanzi amene ndi student amene amapanga biomedical engineering wa second year amene pakadali pano sakumva bwino ana ali ndi akudwala imene timati plastic anemia pa chizungu ndi afunika pite South Africa katenge thandizo ndi pakufunika 30 million ndi ife ana school tagwirizana kuti tipange fundraising imene kuti timpezere nzathu ndalama ya chithandizo chake. Mmodzi wophunzira pa sukulu ya Mubas Manuel Chitseko yemwenso anali nawo pa ndawalayi anati iye akuyembekeza kuti apeza anthu akufuna kwabwino amene angathandize kuti nzawoyi apeze thandizo la chipatala mwansanga. Kezera kuti community yonse ya Blantyre ithandiza itengapo gawo pothandiza activity imeneyi pamene tikuyembekeza kutolera ndalama yokwana 30 million. Iye anonyezera kuti izi zichitika njengo chokuti nzawoyi athenso kubwera ku sukulu imene anasiya kale chifukwa chakudwala. Mu nkhani za masewero kumathero asabatayi kunali zochitika zambiri mu nkhani za masewero kuphatikizapo masewero a Olympics komwe dziko lino limatenga nawo mbali. Norbert Jameson wadza mu studio muno kuti timve zambiri. Norbert, tamva kuti zativutanso ku Olympic. Sizinayende ku Olympics tinapititsa osewera atatu, awiri osambira, modzi wothamanga. Onsewo zaoneka kuti sizinayende bwino. Osambirawo analephera kudutsa ndime yoyamba ya mpikisano pamene othamanga anadutsa ndime yoyamba asimenyi simwaka ndime yoyamba koma ndime yachiwiri pamene zinthu sizinayende bwino pamene koko soyenza kuti Malawi tatuluka ku mpikisano pamene wa Olympics omwe ukuchitika mdziko la France. Chabwino mwina tangotifotokozera kuti pachitike chani kuti mwina zinthu ziyambenso kuyenda bwino makamaka poyang'anira kupita chitsogolo. Pali zambiri zomwe zikuyenera zichitike makamaka ku mabungwe amene amayendetsa masewero osiyanasiyana awo amene anali othamanga amachokeranso ku bungwe lawo, osambira alinso ndi bungwe lawo. Ndi kumeneko kuyenda kuti kuchitike zambiri ndithu zonena kuti apange develop kapena ausewera adzitha ndithu kukwanitsa kuti tizitha kudzigulira malo ku mpikisano wa Olympic. Funa apa tinangopita kongoyitanidwa ngati pangwirizano kuti tiyeni mudzakhale nafe, koma tikadzafika ponena kuti tikumatha kudzigulira malo patokha kupita kumeneko ko ndende kukhulupira kuti nthawi imeneyo titha kumakapikisana nawo bwinobwino. Chabwino mwina tatifotokozerenso kuti pansika ogulitsa osewera pakuyenda bwanji? Nsika ogulitsa osewera lero zikuoneka kuti zinthu zavuta kwambiri chifukwa pali osewera mmodzi amene akuoneka kuti wavuta ndithu amayenera kuti apezeke ali ku timu ya Bullets mtsiku la lero akamupatse contract imene amene asayinire lero, koma sanapezeke osewera amene wachokera ku timu ya Dedza Dynamos, koma kumene kusanapezeke mpaka pano abulitsa kusakasaka kuti kodi osewera amene ali kuti timu yake yakudedzanso kumene wachokera nawonso sakudziwa kuti kodi osewera amene ali kuti, makolo ake sakudziwanso kuti osewera amene ali kuti. Zikumveka kuti timu ina yake imamfunanso timu imene ndimene akukambirana ndi timu imene ali nkachipinda pakadali pano ndi timu inanso, koma sitingatsimikize zimenezo, koma zimene tingatsimikize pano zimene tauzidwa kuchokeranso ku timu ya Bullets ndi timu ya Dedza Dynamos ndiyo kuti osewerayo sanafike ku Bullets. A Bullets ndi Dedza anagwirizana apatsana ndalama 3 million kwacha ya osewerayo Promise Kamwendo, koma iyeyo sanafike ku Bullets. Ndetu kukhulupira kuti mwina tsiku likamapita timva ndithu kuti kodi osewera amene wafika tsopano ku Bullets kapena ali kuti contract yasayinidwa kapena zakhala bwanji. Zomwe kwambiri Norbert chifukwa chobwera mu studio muno ndikuti uza mmene za masewero zikuyendera. Ameneyo mtolankhani wathu Norbert Jameson amene amatipasira nkhani za masewero pano pa MBC. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza nthambi za boma kuti zizipereka mauthenga okhudza momwe ntchito zawo zikuyendera pofuna kupewa anthu ena kufalitsa mphekesera zongopeka. Boma ladzudzula mchitidwe wa atsogoleri ena womwe akumafalitsa nkhani zabodza zongofuna kudzala udani komanso mkwiyo pakati pa anthu mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero tikuunika masewero omwe achitika kumathero a sabatayi kuphatikizapo masewero a Olympics komwe dziko lino limatenga nawo mbali.
pezani zambiri pa mbc.mw, mbc digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Aida Chiwaya ndipo ndikufunirani masana opambana.